Feria tertia infra hebdomadam septimam per annum. Salvete, fratres et sororis. Sum Nelson Medina, Ordinis Predicatorum. Ec est lexio sancti evangelii, secundum Marcum. In illo tempore, profecti de monte Iesus et discipuli sui peragravant Galileam, nec volebat quenquam scire, docebat enim discipulos suos et dicebat illis Filius hominis traditur in manus hominum et occidenteum et occisus post tres dies resurgit Ad illi ignorabant verbum et timebant eum interrogare Et venerum Capharnaum cui cum domi eset interrogabat eos quid in via tractabatis Ad illi tacebant Si quidem inter se in via disputaverant quis eset maior. Et residens vocavit duodecim et ait illis. Si quis vult primus esse, erit omnium novissimus et omnium minister. Et accipiens puerum statuit eum in medio eorum, quem cum complexus eset ait illis, Quis quis unum exuyusmo di pueris receperit in nomine meo, me recipit, et qui cum me suscepit, non me suscipit, sedeum qui me misit. Verbum domini. En aquel tiempo Jesús y sus discípulos se marcharon de la montaña y atravesaron Galilea. No quería que nadie se enterase porque iba instruyendo a sus discípulos. Les decía, el Hijo del Hombre va a ser entregado en manos de los hombres y lo matarán, y después de muerto a los tres días resucitará. Pero no entendían aquello y les daba miedo preguntarle. Llegaron a Cafarnaún y una vez en casa les preguntó, ¿de qué discutíais por el camino? Ellos no contestaron, pues por el camino habían discutido quién era el más importante. Jesús se sentó, llamó a los doce y les dijo: Quien quiera ser el primero, que sea el último de todos y el servidor de todos. Y acercando a un niño, lo puso en medio de ellos, lo abrazó y les dijo: El que acoge a un niño como este en mi nombre me acoge a mí, y el que me acoge a mí no me acoge a mí, sino al que me ha enviado. Palabra del Señor. Κακέιθεν εξελθόντες παρεπορεύουν το δια τη Γαλιλάγια, καϊ ουκ έθελεν χινατή γνώη. Εδίδασκεν γάρ τους μαθετάς αυτού, καϊ έλεγεν αυτοίς ότι χωχούιο του ανθρώπου παραδίδωται αισχέιρα ανθρώπων, καϊ αποκτενούσιν αυτόν, καϊ αποκτανθέη με τα τρέι χεμέρα αναστέσεται. Χοϊδέ, εγνώουν το ρέμα καί εφοβούν το ουτόν Καί έλθον εισκαφάρνα ούμ, καί εντεοϊκία γενόμενος επερώτα ουτούς, τί εν τεχοδό διελογίτσεσθε. Χοϊδέ εσιόπον, προς αλέλους γάρ διελέχθεσαν εν τεχοδό τίς μέιτσον. Καί καθίσας εφώνεσεν τους δώδεκα, καί λέγε γι' Eitis thelei protos einai estai panton eschatos kai panton diaconos kai labon paidion estes en auto en meso auton kai en ankalisamenos auto eipen autois hos an gen ton to youton paidion dexetai epi to onomati mou emme dexetai kai an me dehetai u ke me dehetai ala ton aposteilantame. lantame ho logos tou kyriou dominus bobiscum benedicat vos omnipotens deus pater et filius et spiritus sanctus amen Laudetur Iesus Christus